Bonjour, salam. Aql-aɣ srid i Tizi Wezzu. Ṣṣbeḥ amerbuḥ fell-awen, anda tebɣum tilim. Aql-aɣ yesqammac. Slet kan i yibellireǧen amek i ttbeqbuqen. Akken teẓram, ibellireǧen ur heddren ara. Ggugmen. Donc, imi ur heddren ara, kkaten kan iqumam-nsen. Voilà. Ibuḥra lḥal ṣṣbeḥ-agi dagi Tizi Wezzu. Ibuḥra lḥal deg umkan akken ma semmaɣ Tasqammact, di lbalkun-inu. Tura tebda tettali-d tafat. Azul i tikkelt nniḍen. Salam, ṣbaḥ lxir fell-awen, bonjour, buenos días, здравствуйте. Taṣebḥit, dagi Tizi Wezzu, ibuḥra lḥal kra. Yeḥbes lḥamu-nni ameqqran iɛedda. Donc, voilà. Di tṣebḥit-agi, bien sûr, comme toujours, ibellireǧen yeqwan dagini, sbeqbuqen ṣṣbeḥ. Tura sen-id-teslem. C'est une façon amek i ttaddanen, imi ara d-kkren, sbeqbuqen akkin, pour la sécurité, la sécurité n leɛcuc-nsen. Bac ulac wa ara ten-id-yaṭakin, neɣ, voilà. Wa leɛcuc dagini. Leɛcuc ibellireǧen. Dagi kan deg umkan akkin kan, llan yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa, setta. Setta, llan ar deffir akkin i diɣen, wis sebɛa, tmanya. Tmanya leɛcuc ibellireǧen. Tura d lweqt usrifeg. Ur ttɛeṭṭilen ara ad ruḥen, ɛla kulli ḥal, ad beddlen tamurt. Ad d-uɣalen, nuhi, janvier, akken i xeddmen kul aseggas. Ad d-uɣalen, mi ara d-uɣalen direct ar leɛcuc-nsen, ceffun ɣef umkan. Ceffun ɣef les villes, ceffun la zone akken akk Tizi Wezzu, ruḥ akken ar Wad Ɛisi, i Wad Ɛisi, kemmel akken alamma d Abuqir, Friḥa, ma d Friḥa, d amkan anda i ttɛeccicen akka ibellirden, les cigognes. Umbeɛd lǧiha n lɣerb, tbeɛ akkagi, Draɛ Ben Xedda, Tadmayt, kemmel akkenni, Burǧ Mnayel, Anas, d imekwan i ttxeyyiren, ttruḥun-d, ttɛeccicen dinna ibellirden. Voilà. Bɣiɣ kan ad ken-id-xebbreɣ belli tameddit-agi ma yebɣa Rebbi, ad k-nwulef ɣef 9 d asawen. Yezmer lḥal ad nexdem live ɣef la JSK, le mercato, ar wanda yessaweḍ, d acu n wejdid, anwa akk i t-id-wwin, d acu yettwaheggan bac ad tqabel la JSK avec une bonne équipe, ɛla ḥsab imḍebbren-ines. Yerna ad d-nawi ɣef Nariman Buxalfa, ma turar deg-s la JSK neɣ xaṭi. Ad d-nawi akk deg-s déclaration n les responsables, ad d-nawi aṭas n leḥwayeǧ. Ma ur d-nexdim ara le live deg yiḍ-akini, ad t-id-nexdem azekka. Anda ad d-nesdukkel akk isallen, ad d-nexdem un point de situation ɣef la JSK, ar wanda tessaweḍ. Voilà. Donc, ilit d ttiɛad ɣef 9 d asawen. Ma tebɣam ad teslem akk i isallen ineggura terbaɛt la JSK. Dɣa gar isallen ineggura, la conférence de presse ara xedmen imḍebbren n la JSK ass-akini, normalement, ad tt-xedmen deg unnar n Ḥusin Ayt Ḥmed, Buxalfa. Dinna ad tt-xedmen, ar din i d-ɣran ad rzun les journalistes. Donc, anda ad d-qeddmen les joueurs, ad d-hedren sin les joueurs ɣef les conditions i yettilin. Umbeɛd l'entraîneur yeɛni Ben Chixa ad d-yawi awal ɣef terbaɛt, amek i tt-yettwala, wanda tewweḍ, deg mi d-yusa. Voilà, donc, ad nuɣal akkit ɣef wayagi swa tameddit-a, deg yiḍ-akini, deg yiḍ n wass-akini, meɛna ɣef 9 n yiḍ, neɣ ma ulac, azekka. Ma ur d-nesdukkel ara, ur nessaweḍ ad d-nesdukkel akk isallen i d-yeffɣen n la JSK s yir tameddit, ad d-nheggi i uzekka, anda ad d-yili bilan général, ɣer wanda tessaweḍ terbaɛt la JSK deg uheggi-ines i tilɣuɣa i d-itteddun. Tirebbuyaɛ nniḍen xedment des recrutements importants. La JSK ur d-tewwi ara kra n les joueurs i d-yufraren. Et des joueurs moyens pour le moment. Balak ad d-awin akka ciṭuḥ ar zdat. Mais les joueurs lɛali tewwi-ten Lmuludya, CRB akked l'USMA. Voilà, nutni i yewwin, nniɣ-awen-id acuɣer. Ayɣer jusqu'à présent la JSK ur d-tewwi ara les grands noms, gar-asen Cetti, Cetti yella i la JSK, normalement ad yuɣal ar la JSK, netta il a préféré iruḥ ar l'USMA. Ayɣer i yexdem akkagi? Parce que udem n la JSK ibeddel, mačči la JSK n zik. Tis snat, tella l'instabilité des dirigeants, l'instabilité des joueurs, du staff technique. Ad nwis, yeɛni, la personnalité, les responsables, llan wid i ten-yetthabin, Il y a des joueurs kini ad ruḥeɣ, ad afeɣ dinna l'entraîneur flan, d ṣṣeḥ ifaz, yewwi-d iman-is, meɛna yewɛer, sɛuɣ des problèmes, akken ur ttruḥuɣ ara. Ça peut arriver. Donc, aṭas les conditions i izemren ad repoussint un joueur ur d-yettruḥ ara, ur yettxeyyir ara la JSK. Il préfère ad iruḥ ar CRB, l'USMA de Mouloudia, Sṭif, au lieu ad iruḥ ar la JSK. Axaṭer diɣen les supporters n la JSK, teẓram, sɛan une partie n les supporters, mačči akk, sɛan un comportement négatif n les joueurs, ma yella ur trebbeḥ ara. Donc, c'est leḥwayeǧ akk i s-yeǧǧan la JSK ur tessawaḍ ara ad attirer les grands joueurs. Xas thegga-d idrimen bac ad ten-id-tawi, mais widak-nni, ils préfèrent ad ruḥen ar wanda nniḍen, ula ad ruḥen ar la JSK. Donc, teggra-d mbeɛd la qualité moyenne des joueurs, ma ggran-d kra, ad ten-id-awin. Voilà, sellem, hada. Imnirzen. Ur iniɣ ass amerbuḥ ar tufat. Ad nruḥ ad nelḥu la marche du matin. C'est sacré ɣur-i. Ṣṣbeḥ ilaq ad ffɣeɣ à 6 heures, ad nruḥ ad nelḥu i tasmuḍi-agi axir. Ma yella kra t-id-nawi deg uzal-agi-nni. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna ar tufat.